Milletimiz, ümmetimiz şu yaşağan hızlı, dinamik dünyada muvafaqiyet ikâyesine muhtactır. Bu muvafaqiyet sizden, menden, bizden başlar. Bu muvafaqiyet teren tüşüncelerden başlar. İşte, keliñiz, beraber fikir yürseteyik. Allahnıñ Ar-Rahman ve Ar-Rahim olğan adınen. Tüşünce içün bir mesel ketireyim. Bir zamanlarda kerçek ve yalan gölde yaldamağa keliştiler. Yalığa keldikten soñra urbalarını çıqarıp, suvğa kirdiler. Suvdan birinci yalan çıqtı. O kerçekni urbalarını körip begendi, kiydi ve ketti. Kerçek yalığa çıqqan soñ öz urbalarını tapmadı. Yalannıñ urbaları bar edi, amma o bu urbalarnı kiymege istemedi. O zamandan berli bu keçici dünyada kerçek çıplaq yüre, yalan ise kerçekniñ kiyimlerinde saqlana. Allahnıñ adlarıdan birisi Aqiqat, Aqiqiydir. Kerçek ve aqiqat toqtamazdan araştırğan insanı, onıñ aqılınıñ, muradınıñ sıñırıdır. Kerçekni ögrengen, aqiqatqa irişken, mıtlaq özüni, dünyanı ve Yüce Allahnı idraq eter. Er kes bu dünyada mıtlaq ve yalıñız kerçekni, aqiqatnı bilmege ister. İnsanğa ne qadar büyükçe olsa, ne qadar içtimaiy unvanı yüksekçe olsa, çıplaq kerçekni aytmağa zor ola. Bizni diñlemek istegenlerge, bizni diñlegenlerge, bizni belki de bir zaman eşitecek soylarına kerçekni, aqiqatnı nasıl söylemege mümkün? Er alda ne qadar zor olsa da, er vaqıt doğru, samimiy olmağa, lâkin kimerde menfiy tesirni çıqarğan şeyni terk etmege, müsbet tesirge ketirgen şeyni qayd etmege ve bu anda yalıñız Allahnıñ rizası istiqametinde olmağa kerektir. Ya siz er vaqıt kerçekni aytıp olasıñızmı? Bunı nasıl becerip olasıñız? Aqiqat er şeyden üstündir. Tek aqiqatnı ve kerçekni aytıñız.